Yes, twabatangirira abareebi baitu ba Nkore Media kandi nk'oku twabaraganise kuguma nitubareetera ebintu by'amaani n'abantu b'amaani n'abaine eki beekoreireho. Erizooba twakureetera ondiijo kandi nawe ari celebrated omu bantu abagiire aheeru bakakora kandi bakagira oku baagira. Twakutangirira sebo. Niinye naakira sebo. Eh, webare kubayo. Ndiyo. Ka waabaire muhango. Kweri. Size egi yoona okagiiha hi kweri mazima? Size niyo egyo kwonka n'ahabw'embabazi za Yesu. Yeah. So, amaziina gaawe noobaasa kweyanjurira abakukureeba banywani baawe nainga abatakukumanyaho nainga obumwe nooshanga omuntu yaanamanya nka rimwe ry'ekikuryo. Bagyenzi baitu abarikutureeba. Ankore Media TV. Aha Ankore Media TV. Nimbanza n'okubasiima kusapotinga omushaija waitu ogu DM Swaga. Kandi mugume nimumusapotinga, musabukurayibinge, murayikinge nk'ebyo byona oku birikugyenda. Basheyaringe n'abantu abandi beyongyere kwega. Tubaase kureebwa ensi yoona. Amazina nibanyeta Turyahikayo Pius Kamugisha. Enzaarwa? Enzaarwa ya? Ninzaarwa Rwampara kandi niyo naabaasize kukurira kwonka nkabaasa kushomera omu bicweka bitari bimwe na bimwe kwonka omu Uganda omu. So currently nimbeera Mbarara, niyo nkutamburiza emirimo yangye mpora mpora. Baasi tukaheruka kukureeba nituza kugambira ahaiguru kakye kakye kugira ngu twakorera aha omu tawuni haza sawundi eri ahaiguru munonga. Tukaheruka kukureeba omwaka gw'enkumi ibiri na naawe 2015, 16. 16. Obu waabaire nookorera emirimo yaawe omuri Mbarara kandi oku twagiire kuhurira twahurira ngu aa hati Pius ou waaba noomanya agiire abroad. Kandi na munonga puroguraamu egi niho eraafokasinge kugira ngu n'omuntu ori okwe orikwenda kuza abroad kukora nainga shi aheeru nainga owaagiireyo ayongyere kureeba iwe obukodyo okakoresa buuha kuhika ahu orugiireyo. So niyo sitore yaitu munonga ei turaakonsapureetingeho. Okay, that is a good story by the way. Kwonka ekintu ky'okugira ngu obundi obaase kuza abroad. Nimbaasa kukyeta okusharaho n'okureeba ngu waaba focused, waamanya ekintu eki okubaire nooyenda ngu obaase kutunga okwo omu maisho according to the plan you always have. So nyowe nkanye nkabaasa kusharaho naagira nti nshemereire kuza omu kintu ekyo due to the goals I had. Yes sir. So okareebera ahari muntu ki? Okahurira bakugamba ngu hariyo future nainga haine owaakugambiire akakugira ati hariho ekintu kirungi ekiri aha? Webare munonga wambuuza ekibuuzo kirungi sebo. Kwonka ekintu ekyo ninza kukikushoboororeraho nti nainga ori okwo ariyo atuhurikiize. Na n'orikutureeba. Webare munonga. Ekintu tikirikukwijamu. Ekintu nikiba kikutuuramu. Obundi otuura nooreeba abantu bakirimu babaasa kuba successful nainga shi babaasa kugira oku baayeyongyeraho. So ekintu ekyo nkaba ntuura nakyo kwonka ningira obwire bukaba butakahikire. So tinkuza kugira nti maybe haine omuntu oya inspiringire kugira mbaase kuza omu kintu ekyo kwonka embeera oku yaabaire eba eri nkikiteekateekaho. Webare munonga ndeeba kindimu ndeeba nti even I can do it. So orikuza kugyenda okwo ori omu transport nobu turaabe tutazayo kwonka noshusha oku ori omu transport. Ekaba etakukutaahiza sente nyingi ezi waabaire nooteekateeka ngu noobaasa kubona kuriya? Transport ekaba nentaahiza. Kandi nkaba ndi okay nayo. Kwonka like nimbaasa kukyeta nti nk'oku turikukura, omuntu waaba nookura like waahitsya omwaka gumwe nooyongyera aha myaka ebiri, waayongyera ahari ebiri ori ahari eshatu, so you keep on going orikumanya ngu you have to add on something. So ku naagira omu kintu ekyo naareeba nti. Kiri nk'oku waakuba nookora, waafuna 2000 nooteekwa kureeba ngu 2000 yaakuha 3000, 3000 yaakuha 100,000. Nk'ebyo So nk'ebyo. noosigara nooteekateeka okwongyeraho. Webare In fact munonga. omu economics nibagira ngu ekintu kiri infinity. Omuntu na yaarya omugaiga munonga nooshanga naayenda ezindi, naayenda ezindi, naayenda ezindi. Nikwo kwe sebo. Orugyendo rwawe, kampani eyaakutwire, kyaba kitakuhaine amateeka noobaasa kugigambira abantu. Kampani eyantwire, by the way it's a good company,. Because we are in touch n'abantu baingi ninga shi some of my friends abu mbaasize ku connectingamu ekabaasa kubakorera eki nkubaire niinyenda. Nooreeba twinemu challenges za kampani, nootumira kampani kandi oshanga etakukorera eki orikuba nooyenda, oshanga yaakudireyingisa. But kampani egyo sincerely speaking it's a very good company eri Kampala. Niyo naabaasize kukozesa nibagyeta, nimbaasa kugigambiraho aha? Noobaasa kugigamba tihaine nshonga. Kampani egyo nibagyeta Fresh Mind International kandi nabwe am in touch with the management. Kugira ngu noobaasa kurekomendingayo abandi. Webare munonga. Tutakahendire noija kubaha enamba y'esimu kandi nibongyera kukuhikiirira. Nooyamba n'abandi nk'oku waabaasize kuyamba. I have to do so because nyine abaana baingi ab'okubaasa obundi abarikuza kundeeba oku ab'okwija kubagambira omu biro by'omu maisho oku ababaasize kureeba ekintu ekirungi ekiri omu kampani egyo. Yes sebo. Naakwetegyereza. So eizooba ry'okubanza kampani okeetwaramu nainga haine owaakutwireyo? Nyowe, nyowe ou mukureeba nainga ariyo naagamba naiwe aha, ab'okuumanya n'abatakutumanya. Hati nkaiwe sebo tukakura kumwe embeera obundi noogimanya. Ningimanya. Kwonka embeera ey'okukuriramu neija etuma waaba focused kugira ngu I have to do so, I have to do so. So embeera ei twakuriiremu ekatureetera twabaasa kumanya oku tushemereire kweteraho emihanda. Kwerondera. Wayekwasa n'ow'ahaiguru okareeba ngu ekintu eki waazamu you can get it. Nyineyo omushaija okwo owaitu ni uncle wangye nangu nibamweta Beefaho. N'obu nkuba ntongyeraho nimbaasa kugira nti ni Beefaho. Ayaakikyenga we yaakimanya. So okamuhikaho? No, tindamuhikireho kwonka n'abantu bamwe babaasize kutuyamba obundi kuhika ahu turi. Naakwetegyereza. Aho ka tukome aho. Enyonyi waagitemba. Aho okamara process by the way tutakagiire aho, okamara process ki kuba eizooba eri waahikire omu kampani na n'eizooba eri waashohoreiremu hakabaho omwanya gurikwingana ki? Ekintu ekyo by the way nimbaasa kugira ngu n'omugisha gw'omuntu. Kwonka ku orikuba oine Mukama, buri kimwe kyona eki orikuzamu orikukimworeka, you can't delay. So ekintu tikirantwarire bwire buraingwa ahabw'okugira ngu nk'oku naagambire enyimaho ekintu nkaba ntuura ninkyenda, so ahi naagiire kukijoiningira nkaba ndi well prepared. Buri kimwe kyona kikaba kiriho. Naakikozire, naatire emihanda, naayanjurire Mukama buri kimwe, so. I spend only one month kureeba ngu naaruga omu Uganda. Kureeba ngu waaruga omu Uganda. Yes sebo. Enyonyi waagitemba? Okaba oratembireho enyonyi nainga okaba noozireeba aha nanka? Enyonyi nkaba nzireeba tuzishoma theory and practical. Kwonka na kiri kindumu hati ekintu kushanga nookishoma theology, practically kwonka obundi kugira ngu okihikemu kikuteeke ahu kyakubaire nikikuteeka ekyo kikuburaho. Kikuburaho. Nakyo Mukama yaakikora. So waagishutamamu waagyenda, mukagyenda muri nk'abantu bangahi eizooba eryo eri osimbura? Tukagyenda omu Airbus, my first time ekaba eri Fly Emirates. Ekaba eri enyonyi mpango munonga tinkakugira nti nimbaasa kumanya. Naamanyisa abaana oku mwasimbwire kuruga omu kampani kuza kukora. Eryo izooba mukaba muri nka bangahi? Kampani actually tukaba tukozire turi abaana 47 harugamu abaana bashatu nkaba mbarimu omuri abo. Bashatu? Obwire ebintu ka byabaire bigumire. Kwonka yo enyonyi ekaba erimu abantu baingi many passengers. So ku waahikireyo waahikira nkahi? Kuri connections zikaba ziriyo? Anyway ah'okuhikira niho hariho. By the way let me clear this, nimanya ngu n'abaana baingi ninga shi n'eminyeeto mingi erikwenda kuza abroad because eki ndi sure waaza abroad you can't remain the same even if you don't come with money but you can't remain the same kwonka you have to be careful okareeba ngu ekintu eki waazamu nikyo ninga haine omuntu ayaakikuteekamu arikukimanya. So mubaase kufayo munonga oreebe ngu ekintu eki waazamu. Nikyo kirikuba kiri ekituufu. Naakwetegyereza. So ku waahikireyo baakwakiira kandi omurimo gukaba guri guuha ogu waakozire emyaka egyo yoona kuruga 2016? Mister DM Swaga, aha kintu eki eki naaba ningyezaho kukiriyaringa. Nyowe obwire obu mazire okwo miitingire abaana baingi munonga baine challenges zitakushushana kwonka challenges empango eri aha baana abo kugira ngu now I have to go abroad kandi niinyenda ndabe omu mihanda etahikire. Like naabiba nibanyendaho miriyoni oba n'eikumi hati ka mpeereze miriyoni nk'ibiri banfunire visit visa then I go abroad I look for job. Hati oshangye omurimo ogu waaza kukora tigwo ogu obaire ogizire ki? Nooyenda ngu okore. So it's better waaba nooza abroad kweteekateeka okareeba ngu waagyenda specifically orikumanya omurimo ogu orikuza kukora kandi waagyenda otagyendeire aha visit visa. Maybe waaba nooza kutaayaayira omuntu. Okagaruka. So like out of 100% wagyenda na visit visa noba oyine chance nkye munonga munonga obundi to get where you have been planning to get. Ah, so nakwetegyereza. Emirimo wagikora wagizamu? Emirimo tukagikora n'okwehayo, n'okwehayo sebo. Mbwenu tiryanguhi omu kukora? Wayenda ngu bigume nibiguma, wayenda ngu byanguhe nibyanguha. Coz kuriya ti waanyu, toineyo sho, toineyo nyoko, you are there for yourself, you focusing on your future, so tinkakugira nti ebintu nibyanguha. Kwonka omuri Mukama byona itwe nitwikiriza itwe abaikiriza Niiwe waashumiirwe nainga okaba ojunigwa ori muto? Nyowe nkajunwa 2007. Amagara waagaruza Mukama? Munonga. Ndeebire omwebembezi waitu omwe ou barikweta Josamu, nawe yaagira ati amagara nkagaha Ruhanga, in fact ajunigwe ebiro nka bibiri enyima aho, so ndeebire yaagira ati naajunwa. Tiwaatugambira kyenyine, okaba nookora security, okaba nookora driving, okaba nookora endiijo tinkugikyenga gye. Emirimo eriyo ni mingi kwonka nyowe mbaire nimbesingira omu nanka omu security, security nazo ziine departments so hariho security guard, hariho VIP security, hariho security ya bouncer so mbaire ndi omu bouncing security ahabw'okukora omu like VIP places nk'omu clubs ez'empango so nimwo Ruhanga yanteire nkagira nti Ka nkiteerere omwe sebo. Niyo waakoriire sayizi. Ahabw'okuba okaba ori mukye by then ndeeba waaba nooza kunaaba. Sayizi nikwo okwo orikubireeba. Emere yaayo ekakutwariza eta? Experience. Hati emere yo mbwenu tinkuza kugigambaho kubi. Oku naagishangire nikwo naatambwire nayo. Abamwe hariho abarikugira ngu mbwenu oku waagishangire okashanga eri okay. Ahabw'embeera ekaba okay. So omuntu nk'ogwe ori aheeru omwana muto bambe omwana orikwenda kuzayo arikuhurira aine ekyetengo kihango ky'okugira ngu nayenda aze abroad akore, iwe noobaasa kumugambira ki? Eky'okubanza ningyagamba aha bazaire, abazaire baitu ab'okusapotinga abaana baabo obundi kuhikiiriza ebirooto byabo mwebare munonga. Ab'okufa aha baana baabo kugira ngu obundi bagire enyentsya oku baabaasa kubabitsyaho, mwebare munonga. Naimwe abatakabaasize kureeba ekintu ekyo, waaba waafuna chance egyo obaase kugikozesa. Like me, to be honest, omu mbeera yoona, ninsiima abazaire bangye. Munonga munonga. Nimbasiima. Tinkubaasa oku naakubaasa kukishoboorora kwonka from the bottom of my heart nimbasiima kandi omu mbeera yoona ei barimu nainga ei turimu ekindi n'ahabwabo. So niiwe omuzaire oriyo nooreeba this story nkaabaire ninkuhabura nibagira ngu n'omuto naateerera omukuru engoma azina, nkaabaire ninkuhabura kugira ngu. Fayo, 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 nakweshengyereza, fayo munonga oreebe ngu at least omwana waawe waagira ahi waamuhitsya na munonga omu bintu by'okushoma. Nakwetegyereza. Kitari ekyo, DM Swaga we couldn't be here. Yeah, true. Then eminyeeto bagyenzi baitu, abaana bagyenzi baitu, we have to be focused. Okareeba ngu really. Omuzaire n'obu oraabe nawe naafayo kugira ngu ogire ekintu eki yaakuheereza, tiwaamushwazya, haagira ekintu eki baakukopaho. Kandi ekindi n'abandi abantu murekye kutumara amaani, mutusapootinge abazaire, mutusapootinge oba omu kushaba oba omu ki kwonka waareeba ngu oriire omwana waawe there is something he is doing or she is doing, musapootinge Oreebeke ngu obundi yaimuka. Mukama naarabira omu miringo mingi obundi kukorera omuntu eki akubaire naayenda kukora. Naakwetegyereza. Yes sebo. Challenges ninga shi eky'okugira oti eki ekintu kikambaho naateekateeka ngu shana mbwenu ngaruke omuka. Oziineyo challenges ezi waabugaine aha murimo ezaabaire ziri ez'amaani ezirikubaasa kugira ngu kuhurira waateekateekamu nk'ogundi omuringo? Omu rugyendo rwangye rwokwe, challenge eyambaireho it's one challenge ekanshasha by the way kwonka nyine hariho nanka hariho ekyahandiikirwe kiri omu Baiburi kiri omuri Zaaburi 125 nainga Psalms 125 nikigira ngu ab'okwikiririza omuri Mukama ni nk'orushozi Saayuuni orutatengyezibwa oruguma ruhamire ebiro byona. So n'ebindi n'ebindi biriho aho hariho ebigambo birungi birikugarukamu amaani birikugaruzamu amaani. So challenges niziija kandi mbi zigumire kwonka ku orikuba oine okwikiriza okwe. Omuri Mukama. Nikukuhamya. Nakwetegyereza. Oshange ebyo byona waabirabamu. Kwonka challenges zo nkabona challenges emwe eyaabaire neekwata n'aha magara gangye, ekakwata aha famire yangye, kwonka Mukama akanyamba naagirabamu. Nakwetegyereza. Eihanga ryenyine titwarigamba, twagamba puroguraamu kwonka titwagamba eihanga eri waabaire orimu. Eihanga eri mbaire ndimu sebo mbaire ndi omu ihanga erya United Arab Emirates ninga shi UAE. UAE niyo Eri omu parts ibiri hariho Dubai na Abu Dhabi. So nyowe mbaire nimbesingira omuri Abu Dhabi. Abu Dhabi. Bakagira ngu Abu Dhabi na nanka, Abu Dhabi na Dubai, Dubai ngu n'ensi y'abakyakazi, haine oku waakihuriireho okwe? Hati etari y'abakyakazi neeha? Bakagira ngu at least Abu Dhabi eriho hakirimu. Tinkumanya n'amazima ninga zoona zoona ziri same. Okay, nyowe mbaire nindeeba you see those people they are rich people so mbaire nindeeba they are enjoying their money, they are enjoying their life bari okay. Kwonka esente enyingi niziruga hi? N'omu kampani zaabo ninga na gavumenti nayo eine oku erikubatwariza gye kusinga ahari egi eyindi? Abantu abo sente baziine, sente baziine kandi baine ebintu bingi ebirikurugamu sente. Obundi ebi nkumanya ebitakubaasa kushohoza hanuya ahabw'embeera zitari zimwe na zimwe. But in the department ei mbaire ninkoreramu, yes tinkubaasa kumanya byona kwonka nimanya some of their income sources, yeah. But they are rich people. Na munonga nk'omu oil n'ebintu nk'ebyo. Ebyo byenyini. Nakwetegyereza. Yes sebo. Twashemererwa munonga webare kuguma notureeba Nkore Media kandi twatayahisa omuntu waitu omunyabuzaare kandi omwana oine eki ayekoreireho. Itwe nitubareeta abantu nkaaba kugira ngu babaase kugira eki baakushomesa obaase kugarukamu amaani ahabw'okuba itwe tukakura turikureeba ngu abagaiga n'omuntu omwe n'omuntu ondiijo kwonka abaana babaasize kugira Ruhanga abaasize kubarabiramu nk'oku yaagamba baagira ebintu ebi baakora kandi ebirikubaasa kuyamba iwe nainga omureebi. Amagezi nikyo kintu ky'amaani munonga kandi nimba nyine aha kamera nimba nyineho omwana ou barikweta Off Savage ou turikuba nitutambura nawe nangwa n'abandi nibaba bariyo. Munywani wangye tutakahendeire puroguraamu oihiremu ebirungi bingi kandi nkareeba ijo eriho abaana nibajaguza nkareeba omwana nibamweta Muzahuura nangwa naanye twena tukasheyaringa akashushani ori enyima ya forward. Nyenda nkubuuze kurugiirira emyaka ei waamazireyo, esente ezi ezaaguzire eki ekiiruka ahakuba ninteekateeka ngu n'eky'esente nyingi, zoona okazikora aha murimo ogwo nainga haine ezi waihire nk'omuka kugira ngu waagaitaho? Okay, webare. Hati ebyo ebimwe n'ebintu ebikyeho. Kwonka ti buri kimwe obundi ngu noobaasa kukiteeka aho, kwonka ahabw'embabazi za Mukama n'ebingi biriyo nibiija nainga shi ebi twine byona tumazirwe nabyo. Yes sebo. So ahabw'enki waakunzire transport still kandi ariyo waabaire orugiremu? Transport. N'ekintu ky'okubaasa kugira ngu like aha myaka egi ei turiho, me me am 31, emyaka tinkugishereka. So aha myaka egi ei twine nainga omu myaka ei oine DM Swaga, oshemereire kumanya ngu really naagyendera omu line egi, nimbaasa kufuna ekintu eki. Naatoora aha, nimbaasa kutunga ekintu eki. So. N'abamwe bari okwo ab'okubimanya nibamanya ngu ebintu ebi oshemereire ku investingamu sente okamanya ngu at least every day you can get something or per week you can get something, nibamanya ngu transportation n'ekintu eky'okubaasa kuteekamu sente obundi okareeba ngu at least nooza kuziihamu oziteeke omu kindi. So you have to be logical okareeba ngu obundi akasente aku waatunga nikagitaho ekindi kintu ekindi kintu. And other projects tikugira ngu nituba turi omuri ezo zonka sebo. So company nogyetaho egi ya transportation kugira ngu n'omuntu ori okwe ahakuba n'okubaha enamba n'abantu abakutwire abamwe bari omuri Mbarara omu abandi bari nk'aha noshanga omuntu aineyo nk'obuheereza obukwetagwa company yaawe. So company wagiregisitaringire beitu yo? Ninga ekyo tokakifiireho? Nibyo biturimu like we are almost to be done kwonka we are working. Turiyo nitukora ahabw'okuba tihariho obwire bw'okushutamira busha. Waagihaire eiziina nainga? Eiziina nituza kuza omu ofiisi niturigiheereza sebo. Puroguraamu egi eriyo neekukibwaho Massive kandi pore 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 muzeeyi Massive nitukwakura aha omu United England tiyo UK? Yeah, London. So niyo ari okwe kandi nawe nakora omu transportation kandi ogwe ni mukama wa Massive Studios aho omuri Mbarara. Transportation ye akaba nantebeza story tinkumanya naaba ndashohoze egihama kwonka akangira ati kunu transportation akapima future yamanya ngu transport niyo future business. So niiwe webare kushanga ngu nobaasa kuba oinventingire ninga okozire innovation omu transport. N'ekintu ky'amaani munonga munonga. Omuntu ebirungi ebi oihiremu waagira ngu ni bingi kandi na challenges ezi oihiremu nazo challenge waazitugambira. All in all, omuntu ori aheeru orikugira ati embeera ka yangumira, muhabureho then tukuhendera. Banywani bangye abari abroad nimbaha respect y'amaani munonga munonga na n'abarikwenda kuzayo. Nimbagira nti keep pushing don't give up continue with your plan because as how I have said before you can't remain the same so ekintu ekyo oine kukihikiiriza then abo abariyo nimbaha respect y'amaani munonga kwonka nimbagira nti tubaase kuba focused because nimanya embeera ei turikurabamu nituraba omu mbeera like eki ekintu ky'okushohora aheeru it's like sacrificing yourself. Because nogyenda omu mwanya in case of any mistake then muswaga torigaruka kundeeba tindigaruka kukureeba so noba oyehaireyo nkaiwe. Mbwenu fayo munonga oreebe ngu ekintu eki ekyakutwara wabaasa kukihikiiriza. Tuhikiirirane twerundaane tubaase kufuna some of the developmental plans ezakubaasa kututongyerayo. Then tubaase ku investinga sente omu bintu eby'okutuha sente zaitu tukareeba ngu at least. Zaarugayo. Noobaasa kureeberera abazaire baawe nainga famire yaawe otakaaguma otyo. Naakwetegyereza. Baheereze enamba abakwenda kushohora kugira ngu obarinkinge na kampani eriya kandi na na transport. Enamba yangye eyakunyetaaga. Ni baingi abakuza kukwetaaga. 0788 99 54 32 that is MTN niyo nkukozesa sebo. Gibagarukiremu. 0788 99 54 32. Nakukunda munonga. Mwebare munonga kuguma nimutureeba kandi twaba twine short story ninga shi brief story kandi na munywani waitu omuntu hati ou bakwesiimisa kandi na munonga omu kyanga kyaitu ekya Rwampara. Abareeberezi baitu ba Rwampara mugume naimwe mugyezeho kumanya abaana nk'aba mwongyere kubahikaho mwongyere kubasapotinga ahabw'okuba omuntu yaaruga aha akaza aha abroad okwo akakora akagira eki yaayorekaho, iwe nka MP nainga nka minisita nainga nk'oha na munonga abaitu abeebembezi tutagiire aha rurengo orwa hare, nikyoreka ngu omuntu ogwo waamuragyamu nka investment naabaasa kugira ekintu eki yaakora ahakuba nooreeba management skills ze ziri ez'amaani. Yes. Okay, webare munonga. Haine ekindi ekintu eki naanye ndagambaho aha aha. Tutakahendeire. Tutakahendeire, then okahendera. Nooreeba, ahabw'ezo embeera ezi turikurabamu nainga emihanda ei turikurabamu, neetworeka ebintu bingi munonga. So again waagamba aha bantu baitu ba Rwampara, nimbakunda munonga. Even not Rwampara, ti Rwampara yonka, Uganda yoona. Kwonka aha muntu owa Rwampara, aha muntu owa Rwampara. Abantu baitu ba Mwizi, abantu baitu ba Bushwere, abantu baitu ba Kenkaranga, abantu baitu ba Rubagano, kare Rwampara yoona, abantu baitu ba Bugamba hoona, okwo yoona nimpamanya, okwo okwo yoona tukakurirayo kandi baatukuzya baatubaisaho, nimba respectinga munonga, mwebare kutukunda kandi naitwe nitubakunda, mutusapotinge tubasapotinge, kwonka omunyeeto oriyo. Arikwetaaga kugira ngu obundi hagire ekintu eki yaabaasa kweteekaho. Yampikirira nkaanye, yes tinkubaasa omuri byona, ninyehiga kubaasa kugira eki naakoraho omu mbeera yoona. Naakwetegyereza. Yes sebo. So niyo egyo emboozi ya Pius kandi wamuhurira nituza kwongyera nitumubareetera kandi naaguma naabaganiiriraho naaba inspiringa nk'oku atandikire kampani ya transportation. Iwe ou orikugamba ori nkahi? Twamureeta ngu ogu n'omutsigazi murungi noobaasa kusapotinga kampani egyo. Titwamubuuza bingi for the interest of time kandi n'emirimo ahabw'okuba embeera ez'aheeru zikimurimu coz bo kuriya nibakorera aha shaaha. Tukuhendera tugambire aha namba. Enamba naagira ngu ni 0788 99 54 32. Okay, 0788 99 54 32. Good. That is my number. Jah bless. So kampani erikuba netusa program egi neya Massive Records kandi egyo ni studio y'amaani omuri Mbarara erikusingayo kandi twaba twakwakwireho Polly Muzei Massive enamba ni +44 75 78 048 449. Waaba noyenda kwegambira gye na boss kandi waaba noyenda kugamba na producer aha studio ninga shi manager so far nibamweta A Hero Producer enamba ni 075 54 78 500. Ogwo ni producer ekintu babaase kukikuteerera 20,000 ninga 25 ninga 30 ninga obundi nk'oku muragaaniire nibaba nibakukorera audio na vidiyo nimuba nimwongyeraho nimutiisa. Mwebare munonga kutureeba kandi abantu abari abroad we salute you for God and my country. Emyenda yangye waagyogize na n'eya mwami? Yoona naabyoza. Hati naabyoza. Nikati akarungi waazogize na hafu? Kambibaho. Peegi yangye eri ei naakworeka nti oiheho waagiihayo, waagiihayo? Ngu shi noogira ku ari ataine baabo iwe noija kutunga abataine baabo? Niiwe oitsire abaabo? Ahabw'enki baamuburiire? Ahabw'enki yaabuzirwe abaabo? Yagiye kuka aha poyinti nk'egi. Mwami sasura ekintu kiruge aha mpaho. Iwe. Guruka naatana. Iwe. Tori omusazi? Tindi musazi. Tori omusazi? Tindi musazi. Ezi ni zingahi? Ibiri, emwe, ibiri, emwe. Tori omusazi? Tindi musazi. Emwe waagaitaho emwe okaihaho emwe ni zingahi? Emwe waagaitaho emwe okaihaho emwe, nookwata egi ogigaite ahari egi, ogyeza kugigaitaho ogaruke ogiihaho hasigaraho emwe. Ijo nogarama aha byokurya nogarama kwonka noyereba noteekateeka ngu niiwe wahangire eiguru n'ensi. Ruhanga akawambeera bya Ruhanga. Noshusha otegyeka egyo endiijo ngyenzi y'eri. Ku kiraabe kiri eky'okugira ngu kutaaha omu nju yaawe n'okunywa omubazi, Manya ogu n'omwetango kutanga byona biri toora nyowe. Ekikumanyisa kuri nyowe ntuura ntegye hati nyowe ntuura ninkureeba ndonda nanye oku ndakikugambire binshobera. Nyowe I love you kare tikugira nti ni. Byaruhanga Byaruhanga aha toineho kibanja obe nokimanya Beyeneza mwazaanazaanira omu kibanja kyangye mwayenza kubafuura enyama z'ekibiina. Byaruhanga! Byaruhanga! Wangi? Ndeetera entebe aho mpaho. Niko nde. Kanyije. Ndakukiza. Ka nkugambire Rutaro, nyowe puraani ei naanyine nyowe, naanyine ngu turuge aha. Omukazi tumugambe, tumuhike haihi, tumugambire ngu tugyende tuze kwereka aha kituuru kya Byaruhanga. Ku turaamutware twaza kumutwara kuri aha kituuru, twahikayo tumukwatireyo, tumunige, tumwite. Beyendeza, nyowe eki tinkukibaasa. Kwonka omushaija waawe okamuha mubazi. Nokimanyisa takwetengyeesa nkakora byona eby'abarungi naye natoora kunu natoora kuriya omushaija yayangamye. Tukarira kare twaruha twena tukarira kare. Kare twaruha. Mbwenu barumuna ba waawe. Banyaanyazi. Banyaanyazi ba waawe. Bakakungikana Sitaane. Mazima. Tinkumanya owaaba bakareesa enzaayi, owaaba bakarya ameerungi. Oba bakateerwa emizimu ya nkahi, baayita omukazi w'abandi. Yairwire ekiirukano n'eky'okumpeza. Nkakugambira oti oreke kurya omuriri waayanga. N'omuriri shi? Nk'oku akagyenda yaateeka obuhunga butahiire bwona, ku naahikire ka nimburya mbwenu ekiirukano kibaire eky'okumpeza. Ogwo omwanya n'ogwawe? Mbwenu nyowe tinyine mwanya shi? Nyowe tinyine mwanya. Omwanya ogwine. Rutaro oine Kasha ogwo turi omwanya. kakanuza kugira tinyine mwanya. Ogwo omwanya n'ogwa Byaruhanga. Otoki? Ogwo omwanya n'ogwa Byaruhanga.